Take i rongonui ai te maunga o Tarawera, ko tōna pahūtanga i te tau 1886. Āe, i tino nui te pahū. Ko te whare o Hinemihi i tino tiaki ngā tangata mai te pahūtanga. Ko tērā whare rānei kei whenua kē atu, āe, engari e hoki mai ana tērā whare hei ngā tau e heke mai ana ki tōna whenua taurikura. Ko tōku whakaaro mō te hokinga mai o tērā whare, ā, he mea nui ki ahau, i te mea ko tērā toku tupuna kuia, a Hinemihi, e hoki mai ana ki tō mātou kāinga, ā, me ērā whakairo i roto i te whare, āe, e tino ngākau nui ana ahau mō te hokitanga mai o tērā tupuna kuia.